kami berada di air terjun Kandua Raya yang berada di Desa Kedangipil, Kecamatan Kota Bangun. Suasananya cukup bagus untuk wisata lokal ya. Di sini ada trek arung jeram. Nah, ini adalah bagian dari air terjun yang ada di atas sana, sekitar kurang lebih 2,5 kilo dari sini. Untuk menuju tempat wisata ini dari Jalan Poros Tenggarong Kota Bangun untuk menuju ke sini kurang lebih 18 kilo. Biasanya pengunjung datang ke sini pada hari-hari libur seperti hari Sabtu dan hari Minggu. Puncaknya biasanya pada hari Minggu atau hari libur. Bagus, aku juga luas. Kita telah buat liburan keluarga. Warga di sini juga bagus. Kalau bikin kan ada ojek, kayak kalau selain nggak ada kendaraan bisa ada ojek. Dan ya terjangkau lah kalau mau kesini kan bagi yang pejalan kaki. Kalau sekarang ya tetap dibudayakan. Satu demi sini apa? Ya biar orang makin terkesan lah di sini. Kalau bisa jalan juga lebih baik supaya nggak macet.